Wandi. Ha. Yo, acok, kaji. Kito ka copek kini, ko ka latihan lah pokok kan. A'udzubillah. A'udzubillahi minasyaiton. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nyo bajoleh-joleh, sim godang lu, yo sim godang. A'udzubillahi minasy-, biasa itu dah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nah, lah, nah. Sadaqallahul azim. Nah, Sal. A'udzubillahi minasyaitonir A'udzubillahi minasyaitonir. Siapo minang kaji ka surek? Ang ngaji papan baru mah tapek, eh. Pindah ka papan baliak. Lah, lah, nyo nah. Cus, nah, nang Don. Nang godang-godang dia. Don, Mang. Mulai. Golak ka golak, yo. Gaya dia bapaham ah. Anu dah kana. A'udzubillahi. Oh, lu mano lah manangih ah? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Yalah, lah, Ngku. Bismillah. Simang kau nun dia. Bis, di sosolo gigi tu lalu, asin tu, ah. Bismillahirrahmanirrahim. Wallazina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Wa bil akhirati hum yuqinun. Ah, lai. Cubo lai. Nah, ini basobok dia, Lin. Kurang simbang. Ha? Mana cetek kau? Langsuang lah tu kali lai. Tak ka mano paratian dah kau dah dua? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bis. Ha, gitu ah. Bis. Di sosolo gigi lalu sin tu. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Alladzina kafaru sawaun alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawatun wa lahum azabun azim. Lolok kalian. Hei. Manyimak ni kalau lah sudah, pokok lolok. Lolok. Bismillah. Apo lai tu, ha? Lolok. Togak, togak. Togak ko dueh. Ang togak, ang togak. Togak. Latakan surek di bawah. Togak. Nah, apo ngku? Ah, calantang mato dah. Ko baju ko, ko mangko ko, sakonyo ko cokak, kini nyo lalok. Ko tak warna empat mah. Apo ngku? Nah. Angan ka cubiak bateh sawah, beko mato lah. Ya, ambil pulo, Pak. Ko mato lah. Tolong kaki nah. Ang baitu kan ha. Mau ka lambuik yo. Lo ajo ye. Ngku. Tantu nak banyak leh. Ha, cubo lu. Lah, langsung kaji leh. Iyo. Siman, Wak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الإنسان في ليلة القدر وما صدق الله العظيم. Lah, mungkin dah. Lagi. Ah, tu kalau nak magora-gora tu, ha. Dapek kaji nak turun, kalau turun, turun. Ni apo lai? Yo, betul nah, ko ka apo yo? Sumbayang Isya lo sudah tu apo yo? Langsuang kito ka apo tu? Ka bawah. Ya. Ya, harus baitu kini. Ya. Malah zaman kini yo. Kok acok kalua ka daerah kawang ge, harus baisi nak angko deh. Iyo, itu betul lah. Ndak mau godang. Duduak, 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 kanyak ya, Sal. Kinyang liak, Nding. Apo yo? Nyak, nyak, duduak liak. Mangaji lah sudah. Duduak nyak, Sal. Duduak, duduak sakali liak. Tu, ha. Ah, jadi isuak, jan lolok juo lai kok ka surau. Ako mangapo juo, ha? Ah, jadi ko sasudah iko, kito latihan basilek, nan kito alun tantu ka di kampuang Tawi deh. Ah, batua. Dek bilo ka lah mulai dak? Lah mulai bajaja langkah ompek kan? Alah, tapi alun napa dek, dek. Alun lah dek, ya. Alun lah dek. Ah, batua. Den dek bilo dak dapek dek den deh. Ah, kok apo angku ko nan ka maju di bawah nah. Ah, batua. Kalau dapek langkah ompek, berat, eh. Ah, tu pulo sambuik manyambuik, eh, lai. Oh. Ah. Ah, jan kok aja mandondom kan awak sama awak, ya, kan? Silek bukan untuk itu deh. Ya. Bukan untuk mancari lawan. Ah, kini apolah ambiak duo lai, ado apo duo sumbayang lai. Yo, apo nan sumbayang lai. Untuk basilek. Jan nan basakik-sakik bana lai, kok mulai lah kata lah malampek, ajan sambuik sakiak jo duo. Ah, yo, tantu iyo. Di sinan, dari awal kito mulai dah. Iyo, iyo, langkah ompek kan lah mulai dek. Lah, itu dia pun tu kok dia. Ah, jadi lah perkembangnyo ko, kalau lah lancar, ko tantu harus apa ciek-ciek dulu, iyo, gerak-gerak kan. Hanyo istilah tigo kali sapokan ko untuak di bawah, iyo, tigo kali sapokan ko untuak mangaji isuak ateh surau. Hanyo tu kaji silek e lai nah. Itu dia pun tu, Suak. Ya. Ini keputusannyo, Suak, di ateh kelapo ciek e silek. Hah? Itu keputusan kaji silek. Oh, iyo. Bisa tu. Satu lah, satu kelapo. Ayo, betul lah. Ayolah. Sumbayang lah salasai yo. Turun tu lai nah. Ayo, tu lah. Yo. Capeklah. Kapong ko dulu, ko bilo ku ko, wah. Kito latihan. Ondeh. Ngobrol lah jungkir-jungkir di ruangan, apa lu? Sabalun kito latihan, nak jo pangaran ciek lah. Kalau silek ko, kalau lah apo, so bukan untuk mancari lawan nan silek ko, tapi untuk mambela diri awak. Ah, baitu ah. Untuk bagak ko. Iyo, bagak, tapi bukan untuk mancari lawan deh. Bukan untuk mancari lawan, ah, silek ko deh. Untuk mambela diri. Tasosak pun baru di paguno tu. Isok awak lah pandainyo. Nek bacubo tu kawan tu dak buliah tu. Tu bukanlah laki-laki Minang kalau untuk itu. Kalau lah bagak awak tu, lawan ado-ado je nyo tu. Eh, dak baitu, nyo kan ado awak satu katiko awak ka pai marantau. Tibo di rantau kan banyak nan baparangai tu, kok nyo gatak. Awak nanti dulu, kok nyo gatak, awak nanti dulu malawan. Jurus bangau. Kesabaran tu nunggu apo. Tapi kok lah tigo kali, nan laki-laki Minang yo pantang lah dipijak-pijak. Alah, nan kini langkah ompek nan gitu apo lu? Ah, coliak pokok mah. Tu. Langkah ompek nan gitu. Perhati lu. Tigo. Ompek. Ang di dongan nan apo nyo ah? Cinyo ah. Coliak mo. Ah, ko langkah partamo. Coliak ajo lu, boko jak nanti kalau langkah. Cubo dalam hati, tek, kemudian belajar dulu. Perhatian ko ah. Ha. Ha, gelek. Ikut en, ikut en. Ha. Ha, ko kinyak cak lai. Ha. Ha. Ikut en. Perhatian. Kalau nombor lain kali malangkah. Ha, tu nan tibo ko, ko, ha. Tu lupa sama ni muko sia ko, ko. Lah, cubo lu. Cubo dan perhatian. Sama-sama. Ya, sama-sama, barisan duo, duo barisan. Tuh. Duo, duo barisan. Ang siko don. Ang konde. Agak jarak sek, ko koni deh. Alah. Duo balerek, kena dak baitu doh. Atau belakang itu mah, apo tu dia? Ha, tu ah. Alah, cubo nan tako. Dak baik. Tapi lah den colian tako deh. Nak baik juo. Ha. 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 Hati-hati, elok-elok. Angkek kaki kena. Tapi kawang-awang ko mano setelan? Koneng. Ha, ulang liak. Ulang koneng. Ini agak ingang kaki dia mah. Oh, agak ingang. Ha. Ha. Balakang. Gelek kan? Ang gak elok tondu, tek tondu, kudo-kudo harus kuek. Gelek nyak liak. Yuk muko. Ha. Ha, gelek kan? Ang apong kini dek untuk jurus bangau ang. Serius lah latihan ni. Kau dak serius ya, memang kau dak mandapek memang. Ya, apo lah. Oh, lah, kini tu den apo baduo lu. Cubo baduo lah, waang duo jo Wandi. Apo langkah tadi ni? Apo dulu? Langkah ompek dak langsuang baitu deh. Ang pernah topuk buncuang lu deh, Bu. Buka gora aja latihan. Ah, ulun balatihan nomor tigo, wah. Di langkah ompek dulu. Togak kena. Tu. Nah, mulai. Duo, tigo, ompek. Nah, langkah ompek eh. Ndak ka pandai den nah. Angai lah tahu den. Kubang lu. Sorang. Nah. Kira kau dak ka namuah ko, kocak yuk muncul lu dek kawan yuk. Yo, taruih, galek banyak nak deh. Muka dia. Yo, muka, muka. Model itu. Kau dengan tu. Tu ah, galek. Dak model itu asa kau ni. Ulang dek Ngku, dak takono deh. Nah, sini, Nang. Nah. Nah, tu. Kudo-kudo harus apo? Balakang. Nah. Mato lia. Ha, kan lai. Gerek lai. Kong kueng ku. Ha. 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 Ha, lah. Togak tu liak. Nah. Itu lah. Cubolah. Ha. Lah mulai. Mulai. Ha, itulah. Tu caro apo? Ang paratian tak, Dan? Ha. Tu salah langkah nah. Tu murah manggolek nah, Dan. Ha. Tu enak. Murah tu. Ha. Ha. Togak liak. Kudo-kudo tu harus apo? Baik ko nah. Ha. Ha. Ha, maju ulang. Nenong ka datang. Ha. Tangku. Lah. Am, tadi murah, eh. Ha, kuah. Kuah. Tigo, Nan. Eh? Tu ah. Kan labiah turuh, ha. Ha, nan ka kiri ko urang lain mah. Kan silek ndak pandai, kungfu lah pandai. Ha, den tundong kan. Kalau kungfu deh, kuah. Lah. Lah, cubolah Jidon baliak lu. Paratian tanah. Tak sihir-sihir yo tu. Tu kini cubo di apo jurus sambuik manyambuik ko dulu ah. Tinju lui-lui ko mungko Idon ko ah. Alah, boko kalau nyapong kamari mah. Ang mailak ka kanan. Ko koni mungkong ko. Kanan, mailak eh. Paratian gerak kawan tu, paratian. Iko ko harus main ko ah. Nah, cubo, cubo. Ulang baliak. Lagi ah. Maju. Sudah apo untuak tu. Kalau duduak kan lu ah. Colek kami di guru godang tanah. Perhatian ya, duduak situ ah. Nyo, Ngku. Lagi nak contoh, Ngku, ah. Ah, gitu. Nah, perhatian mo. Pinggang nak agak. Buka lah tompang ku ni. Tacampak aku, ah, gua manang kau ni, dek ni. Jadi, tako pelajaran kalian sambuik manyambuik tu, ya. Yang kaampek lo, Ngku. Ah, ini nanti nomor baca. Oh, dapat. Guru godang. Alah, jolek kalian lah. Alah, perhatian dah ko. Ayo. Langkah-langkah ya, tu ah. Aja mau gua ayo latihan lai. Nah, dia guru kita sangkrin ndak pandai guru BM. Pandai ilunyo mah. Jadi contoh baitulah tadi tu, ha. Iyo, dek liu ajo nyo, kalau bagian ka galanggang, bagian ka silek, iyo, angku ko nyo mah. Ha, iyo, itu. Jadi kito jan talalu gora, nyo guno untuak kalian jo isuak. Kok pai marantau. Aja nak nyo tindeh je urang suak. Itulah tadi suak pasan nan tadi jan lupo. Bukan untuak mancari lawan silek ko deh. Iyo, Ngku. Tak, tu nan kaliakon. Ha, nyo suak kok ado nan takilir, nan patah sagalo macam, baru kalian manghadap ka awak. Ka Dayan kalian manghadap. Iyo, iyo. Nah, buliah diubek, jadi jan takuik kalian ka patah. Nah, dah. Alah. Iyo, Ngku. Alah, baitulah lu. Baliak lai. Agak. Nah, sampai siko dulu ya. Cok diancu. Eh, duo kali saminggu kito. Suak model tu jo, Ngku. Lai ka baitu ni. Model tu tau, weh. Kayaknyo ado tambah esok ni. Nah. Baliak ka rumah, kok ka singgah-singgah lo. Bacilok lo lansek lo. Iyo. Elok-elok je didik anak-anak tu ah. Yo, samo kitonyo. Yo, alah. Warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari para kru Bugilamo Channel memohon kepada para penonton untuk like, komen, share, subscribe, dan aktifkan notifikasinya. Tonton videonya sampai habis, jangan lupa ketinggalan untuk video selanjutnya. Kami dari para kru Bugilamo Channel menghimbau, marilah kita sama-sama kembali ke surau untuk mengaktifkan kembali tradisi-tradisi yang telah lama hilang. Dan kami dari para kru Bugilamo Channel mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.